Vawleicung milu hi kum 2023 an ruahnak ahcun a bak te cu si lai lo nain 8.1 billion hrawng kan si tiah cucu an zumh. Hmaan cu hmaan lai lo, lai lo zeicahtiah cun a bak te si lai lo nak cu Kawlram hmanh kha milurel kha ṭha tein um lo i a si tuk lai lo sin a tlangpi na hmaan tinak a si. Cu chungah hin vawleicung milu i zatuak in 32, 33 hi Khrihfa timi chungah aa telmi an si ti kha cucu vawleicung information pekmi ah khan nan rak theih lai. I 33, 32, 33 cu cheu thum ah cheu khat tinak si vawleicung milu i cheu thum ah cheu khat. Cheu thum ah cheu khat hi Khrihfa tiah timi chung i khumh an si. Cheu hnih hi Khrihfa si lomi si. Cu cheu hnih chungah cun thawngṭha nih a phak cangmi hna hi zeitluk dah an si ti kha dothlatnak an tuah tikah Pathian thawngṭha Khrih thawngṭha nih a phanh bak rih lomi hna hi atu i 8.1 billion chungah khan 30 billion hrawng an sin tiin hnarcheu hnarcheu hi a phan rih hna lo tinak a si. I chim duhmi cu cheu thum ah cheukhat hi Khrihfa tiah vawlei mi cheu hnih ah khan a tangmi cheu hnih ah khan an von ṭhen ṭhan i cheukhat hi Pathian thawngṭha an thei ko nain a zum lomi an si ti si. Cun cheukhat hi cu a theih hrimhrim kha an thei bal lo i thawngṭha kong zong kha a hngalh zong an hngal bal lo i phuan zong a si bal lo an sinah ti ka si. Cucaah tuchun hla kan sakmi kha Jesuh tuanbia chim ka duh rili deng tiangin a phanh bal lonak hmun ah va chim ka duh tiah kan sak kha. Ka kal a satu pa nih cucu a thinlung i ṭha te a rak chimmi cucu bia kha kan sakmi ka si. I cucu thawngṭha a thei rih lomi minung tampi an um kha cucu vawlei ah hin nihin hrimhrim ah hin kan hna nih theihmi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawleicung khuazakip ah va kal u law thawngṭha va chim u ti kha cucu kan cawnpiakmi si. Miphun vialte kha ka zultu ah va canter hna u, a sullam cu ka thawngṭha va chim hna u law zumtu va siter hna u law zultu va siter hna u law keimah ka zultu ṭha va chanter hna u thawngṭha chim ning kan ngei. Cucaah vawlei mi nih hin cucu Khrih thawngṭha cu vawlei khuazakip ah phuan ding si ti hi an hngalh caah hin vawleicung Khrihfabu paohpaoh hi atu ah mission a thlah lomi an um lo. Pathian bia chim ding i vawlei khuazakip ah thlah lomi an um lo. Kannih Laimi zong ramdang cu kan thlah kho ve hna lo. Asinain kan ram chung te i Khrihfa a si lomi sinah tampi kan thlah lengmang mi kha si. Cucu Bawipa nih a kan fialmi rian kan ṭuan kha si. HBA zong nihin hi Mission Sunday tiah thlacamnak le peknak in philh loin kan tuah lio ah hin Mindung timi myo myone chungah hin khuariat khuasarih khuariat tete hi an thim i khuafa tete mah chungah cun mission rian ṭuannak hi kum thong hnih le kum riat in ṭuan si cang. Zumtu thar zong tampi zeimawzat hmuh kha si cang. Cucu rian ṭuan kha si. Zion Tipil Khrihfabu nong zong nih rian kan ṭuan i HBA kong kha cu kan chim ti lai lo i thlatu kan cam tikah HBA rianṭuannak ti lawnglawng si loin vawlei khuazakip i thawngṭha autu dihlak tu ah khan Pathian sin ah thla kan cam ni si ti kha kan thinlung chung khan hei cheu selaw. I ka chim duhmi cu nihin ah hin Bawi Jesuh nih vawlei khuazakip ah va kal u law thawngṭha va chim u, mi vialte nih ka khamhnak hngal hna seh, thei hna seh ti kha cucu amah khamhnak thawngṭha nih an nun a phakmi hna le an nun a tlaihmi hna nun nih cun fiang tein Khrih nih a kan cah tami kha an nun ah um i Paul hawihna cu Asia ram pumpi ah thawngṭha chim a vak i khuazakip ah Khrihfabu rian thawngṭha chimtu dirhmun ah Bawipa nih thluachuah pek kha kan hngalh lai. Cucu nihin ah hin thawngṭha vawlei ah ṭuanvo nganpi kan ngei. Zumtu vialte nih hin thawngṭha chim ding a thei lomi hna tam tuk an um caah chim dingmi ṭuanvo tam tuk kan ngei ti kha Pathian bia nih a langhtermi kan thinlung chung ah van philh hlah usih law. Thaizing i ka relmi Pathian bia hi kan theih lengmangmi ka si. I hihi ka relmi chung i a chim duh taktakmi nakin thawngṭha kong kha chim ka duh caah khan cucu ka rak thimmi ka si. I Bawi Jesuh zultu pawl nih hin le Bawi Jesuh thawngṭha ngaimi pawl hi hodan si kan ti cun mizaw a damter hna, mizengmi damter hna, minung thong nga hna rawl a dangh hna ti kha Bible ca chung nan hmuh lai. Cu vialte thil a tuahmi kha an hmuh tikah an khuaruahhar tuk i an uar tuk i kan ti ko lai. An uar tuk i Jesuh Khrih bia ngaih ah hin cun bia chim cang ti han cun rel cawk lo hin in an hmunhma man pek cawk lo hin minung nih an zulh ti kha Bible ca chung nan hmuhmi kan hmuh ciomi ka si. I Bawi Jesuh nih hin a bia an ngaih i anmah an hmu i vei kha aa lawm tuk ko. Mi tampi nih thawngṭha a chim i vancung pennak kong a chim i an rak zul kha aa lawm tuk ko nain Bawi Jesuh nih hin a duh taktakmi thil cu keimah hi hodah si ti hi an ka fiang maw ti kha a duh taktakmi si. An ka fiang maw ti kha a duh tukmi si. Cucaah bia a hal hna ti kha Baibal ca chung kan hmuhmi si. Zultu hna sinah chim hal hna. Mi nih aho an ka ti dah ti kha cucu hal hna. An lehmi cu pakhatnak ah tipil petu Johan a si tiah an in ti. Tipil petu Johan hi an uar tukmi si. Ralṭha tein biatak a chimmi si. Faro nih Herod siangpahrang pa a nau Philip nupi a chuh lio ah na nupi a nupi na chuh phung si lo, na tuah ding si lo tiah ralṭha tein a chim ruangah Herod a thinhung i thah a duh nain that ngam lo nain thong a thlak i donghnak ahcun lutannak in a thah ti kha cucu kan hmuhmi si. Sinain Herod nih Bawi Jesuh kong a theih tikah Jesuh cawnpiaktu pa Jesuh timi pa mi tam tuk nih an zulh an uar tuk cang ti a theih tikah khan Johan kan thahmi kha a thi tho ṭhan i si ko lai mah pa hi tiah a ruah i cucu ruahnak cu amah Herod sin lawng si lo mi tampi nih an rak uar tukmi Johan kha a tho ṭhan i si ko lai tiah a ruatmi tampi an um caah mi tampi nih Johan na si ti an in ti ti kha cucu an chim. A pahnihnak ah an timi cu micheu nih cun Prophet Elijah Malakhi ngan panga pali hme panga chung ah khan Malakhi nih chimmi cu nilian ngan le ni sunglawi a phak tikah prophet Elijah kha ka rak thlah ṭhan te lai tiah prophet a rak chimmi biafang um. Cucaah Judah mi nih hin prophet Elijah hi a ra te lai timi ruahnak an ngei. Cucaah cun Jesuh Khrih kha a thawng an theih tikah prophet Elijah a si ko tiah a ruatmi tampi an um caah prophet Elijah a si ko tiah mi tampi nih an ti ti ka si. Pathumnak ah timi cu Jeremiah a si tiah micheu nih an in ti. Jeremiah milian ngan a si tiah an in ti. Jeremiah pakhat pahra nan zoh si ahcun Jeremiah na rak chimmi um. Pathian nih Jeremiah kha phawi khawhnak, bun khawhnak, sak khawhnak, ṭheh khawhnak vialte cu nangmah kut ah hin kaan pek cang tiah nangmah hin a um cang tiah a rak timi biafang kha Judah mi nih an rak i ruahchan tukmi thil kha ummi um. Cucaah hi pa hi Jeremiah a si ko tiah an in ti ti kha cu an hal. Bawi Jesuh nih hin a zeiti an ti zong ah hin an palh an hmaan ti chim lo nain nannih nih tah nannih nih tah mi fapa hi aho si nan ka ti dah ti kha a hal ṭhan hna. A hal ṭhan hna tikah Johan fapa Simon Peter nih a nungmi Pathian fapa Messiah na si tiah a leh ti kha cucu kan Bible ca i kan rel hmasami ka si. I Bawi Jesuh an rak zulh len ve ko. Sihmanhsehlaw Khrih nih a chimmi thawngṭha, Jesuh nih a chimmi a sining Messiah a phuanmi thawngṭha taktak kha an nun i a um ve lo tikah cun Jesuh hi an rak fiang lo tinak a si ko cu. Jesuh hi an rak hngal lo tinak a si ko. An ruahnak an rak chim. Tuchun zong ah hin kan Pathian hi uar khawh tuk si. Thiang Thlarau zong hi uar khawh tuk si. A rianṭuannak zong hi uar khawh tuk si. Sihmanhsehlaw fian lo khawh si ti kha philh hlah usih. Fian lo khawh bak si. Masan dawkaw biaknak hi cu atu zong cu ka ti cu minung hi vawlei cungah hin zumtu zum lotu sinah thawngṭha chim ding a tam tuk. Cheu thum ah cheukhat i Khrihfa kan si tiah timi zong ah hin nu hrinnak he chuak sawsawh i Khrihfa min aa bun sawsawh i biakinn zong phan pah ko i phan lomi zong Khrihfa tiah aa timi i Khrih hi Messiah a ka khamhtu tiah thawngṭha biatak nih an nun cikcin a chah a ṭung lo i luatnak a ngei lomi hi pazit dah kan um rih hnga ti kan tam rih lai ning hi hei tuak hmanh ulaw. Zaun tipil Khrihfabu hi member 2300 hrawng kan si. 2300 hrawng ah hin kan dihlak hi Messiah a fiang i thawngṭha nih a luattermi kan dihlak kan si hnga ma? Von ruat hmanh u, kan si taktak hnga ma? Bawi Jesuh rak zultu hi a thong bak an si, an uar tuk. Eh, bia chim an amen an rak pek ko cu. A hmaan tuk e na biachim mi tiah amen an pek ko nain amah a rak fiang bak lomi an si ti kha fiang ko cu hi. Amah fiang lomi an si. Cucaah tu chun ah hin amah uar Pathian zong nih hin kei cu ka ti. A rian kan ṭuan e ka ti kei na hi kum 20 le kum riat 30 dengmang rian ka ṭuan cang e ka hei ti. Pathian nih hin a ca i rian ka ṭuanmi hi ka ṭuan zong a ṭuan lo zong a zei hi poi lai ti ka ruat lo. A zei hi poi lai ti ka ruat lo. Asinain ka sia a sia a ka herh tuk dingmi cu keimah hi a ka fiang taktak ma ti hi a siaherh bikmi ka si ko lai ti kha ka ruah pengmi si ko. Nihin ah hin zeidah a caah kan tuah? A caah kan ṭuan ti kan chim lai poi lo ka ti lo. A biapi bikmi cu a caah zeizat na ṭuan, a caah zeidah kan ṭuan ti hi a biapi lo. A biapi bik i Bawi Jesuh nih hmasa bik ah a chiahmi cu keimah hi hodah ka si ti an ka fiang taktak maw? Phundang i kan chim si ahcun thawngṭha hi an nun ah a um taktak maw ti kha Bawipa nih a kan duhmi kha si ko. Kan nun ah hin thawngṭha hi um taktak maw ti kha. Cucaah cun Khrih nih a kan pekmi thawngṭha nih luatter lomi nih cun mu Bawipa pawngte ummi zong nih kan Bawipa an fiang lo. Khrih thawngṭha nih luatter lomi nih cun Bawipa bia ngai i amen a pemi zong nih khan Bawi Jesuh an fiang hlei lo. Bawi Jesuh fiannak cu a pumrua zoh i uar i a biachim holhrelmi tuaktan i a hmaan tuk e Elijah a si ko lai e Elijah a si ko lai Jeremiah a si ko lai Johan si ko lai kha tin tonh thiam kha si lo. Ahodah Bawipa a fiang kan ti cun Khrih nih a chimmi thawngṭha kha an nun ah fiang tein a cohlang i thawngṭha nih a luattermi nai Khrih a fiangmi an si ko. Cu Khrih a fiangmi thawngṭha a fiangmi cu mifim mi zong tampi an um. Paul te hna bantuk mifim mi zong tampi an um bantukin santlai lomi mihrut tete zong an um ko. Mihrut thengtheng kha a ti hlei lo mu mifim thengtheng ka ti hlei lo. Bia nan chim an kan nih mihrut te hna hi cu Bawipa nih dakaw mifim mi mualphoter dingah matin a kan dawtnak cu ti zong ti hlei hlah mihrut mihrut a daw hlei lo Pathian kha mifim zong a hua hlei lo a man kha thleidannak ngei lo na kan dawmi si a thawngṭha hi thei dih na seh ti a kan duhtu Pathian si cu thawngṭha a thei i thawngṭha nih luattermi minung hna cu vawlei ah hin thawngṭha in vawlei khuazakip ah hin luatnak kong chim dingah ṭuanvo pekmi kan si kha cucu langhter ka duh caah hi Bible ca ka rak thimmi ka si. Peter sinah chimmi kha kan zoh ta lai. Peter cu timi cu mi van ṭha tuk na si ee ti. Mi van ṭha na si tiah timi ah khan a von nolhmi um. Mihi thawngṭha hi, mihi bia hi nangmah minung sinak in le minung sin in na hngalhmi si lo. Cunglem mi ka pa nih aan theihtermi si. Bawipa nih bia thluachuahnak pe ko seh. A pha kan si hi ua ding um lo. A zumtu kan si ua ding um lo. Amah Pathian dawtnak si cu. Pakhat man i kan i ua ding um lo. Cu ka ṭuan e kha ka ṭuan e cu ka sia tiah kan i ua ding pakhat man um lo. Thil hmete kan tuah khawhmi hi e Bawipa thawng in dakaw atu atu pakhat ah a ka chiah ve ko cu ti thinlung put kan ngei peng sia kan cun cucu vawlei cung ah aa nuammi kan si ko lai. Vawlei cung ah a hna ngammi kan si lai cu ti si lo cun mu kan i ruah tuk sual ahcun kan i ruah ning in mi nih an kan ruah lo tikah khan kan lungdong tawn. Kan i tuak ning in mi nih an kan tuak lo tikah kan thinhung tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa thawng an si ko cu kan ti si cun mi nih zeihmanh in kan ruah lo caan zong ah hin Bawipa hngalhmi thawngṭha na luatmi ka si ti aa hngalmi nun cu a nuam tuk. Cacun do atu vawlei hi kan har tuk. Nan chim lengmang thawng ka chim an chim awk lo ṭha lo. Kan har tuk atu lio ah retheihnak kan tong a phun phun kan tong. Nan lungre thei hlah u ṭha te ko lai tiah kan timi zong khi luatnak si lo mu. Lunglawmhnak si lo. Teinak kan hmu te ko lai ee timi zong khi chikkhat si lai nan caan sau do cu ngah lo. Khua na ruat na ruat lai na lungdong chin lengmang ko lai. Na lungdong hlah law facang te hna zong atu an man kai chin. Facang zong lam awng cang e ti kan i lawm. Minung hi kan i nuam pah ve cu. Chikkhat lam awn ah hin kan i nuam lam a pian kan lungre thei facang tampi cawk. Lam awn le cang ka te cawk ti lo. Atu hi Kalaymyo te hna facang pakhat man a man ti lo i eh a chuak ti lo i man kai thluahmah cang. Tun sawm nga kan chiahmi zong hi hohmanh nan caw duh ti lo i tu hi kan ṭhenh dih cang hna dengmang ah. Chim duhmi cu zeihmanh ah kan, kan thinlung khi zeihmanh nih khin a nuamhter lo. Zeihmanh nih khin tluang te khin in hnangam te khin a chia kho lo. Sihmanhsehlaw thawngṭha biatak nih a luatter cangmi hna cu innchung te i amah te lawng um i thinphang thlalau i um lio caan zongah hnangamnak le daihnak taktak a petu cu Bawipa a si. Cu Bawipa sinin hmuhmi cu thawngṭha nih luattermi le lawmhtermi na si tu kha nihin kan caan a herh tuk. Nihin kan caan a herh tuk. Chungkhur khan in na lungre thei hlah ka nu ka pa kan rak in kuat ko hna lai. Nan har lio caan pei si ko cu na ti lai na nuam ngai ko lai nain hnangamnak taktak si lo. Hnangamnak taktak si lo. Na lungre thei la lam awng ko, ṭha chin thluahmah ko lai zei paoh tiah hnangamnak khan in chim ko lai na lungre thei na kha chikkhat te lawng si lai hnangamnak taktak cu thawngṭha i luattermi minung lawng in hnangamnak ngei min so. Cun cu thawngṭha cu khuazakip ah chim u tiah Bawipa nih a kan fialmi hi khuazakip ah mi tha va pe hna u ti lo. Khuazakip ah hin a dangdang kong va chim u law va bawm hna u ti kha ti hmasa rih lo. Thawngṭha biatak hin in miphun vialte kha luatnak an hmuhnak ding caah kal u law chim u law a kan tinak hi thawngṭha hi damnak le lawmhnak le luatnak a si caah a si. Cucu thawngṭha cu Peter nih nangmah nih na theihmi si lo mu cunglei ka pa nih aan theihtermi si. A ṭha taktak si. Chan tu chun an thawngṭha chimtu zong kan i ua ding pakhat man um lo. Pathian rian ṭuantu zong kan i ua ding pakhat hmanh um lo. Hla na sak khawhmi le na aw ṭhatmi zong na ua ding pakhat hmanh um lo. Na aw chiatmi zong kha na ngaihchiat ding um fawn lo. Zeihmanh poi lo. Kanmah le kan si tawk cio tein Pathian nih kan pekmi thawngṭha chung luatmi kan san kan thil ti khawhnak i tam tuk ummi si. Vawlei cung ah hin mu atu lio ah hin cun aw ṭha hna an lar ti lo cu aw phun dangpi mi nih ngei lomi aw chia nawn a tlek nawn ti bantuk ngeimi khi dok an min than cu. Kanmah kan ngak kan tlanval lio hin inn leng ah siatluang ṭhu ko hi. Siatluang le kei hi kan aw ṭha lo tuk nain aw ṭha mi an min than bantuk in aw ṭha lomi kha ṭhat lonak in thang ve ko kan aw kha mu. Vawlei ah hin a ṭha mi lawng te kha si lo, a chia mi zong tampi um ko lai. Luatnak thawngṭha nih luatter mi hna cu kan sining chungah khan aa lawmmi kan si dih ko. Cu lawmhnak cu nihin han kan herh khun cu nihin caan lio ah hin kan herh tuk mi si. Tangka nih chikkhat te lawng aan lawmhter lai. Chaw le va nih chikkhat te lawng aan lawmhter lai. Na inn chung i facang tun tam nawn ummi nih chikkhat te lawng aan lawmhter lai. Chiti tam nawn naa chiahmi nih chikkhat te lawng aan lawmhter lai. A lawmhnak sau taktak aan petu ding le zei bantuk caan zongah lawmhnak hnangamnak a kan petu dingmi cu thawngṭha a si. Khrih thawngṭha biatak a si. Cu biatak cu nangmah keimah te hna kha nih kan kawl i kan hmuh chommi si lo cunglei Pathian nih kan pekmi Khrih thawngṭha biatak kha si ti kha cucu Simon sinah Peter sinah Bawipa nih ti kan Bawipa Jesuh nih timi cu mi van ṭha na si hi bia hi cunglei ka pa nih aan chimhmi si ti ka chim a timi cu nihin thok hin nang cu lungtum kan ti lai Hi lungpi ah hin Khrihfa ka sak lai i thihnak hmanh i hrawk kho lai lo. Ka ka cu kan chim ti lai lo, kan chim lengmang mi sa kan hawi Khrihfabu tampi nih cun Peter hi lungtum si Pathian nih biakinn saknak nawl a pek biakinn Khrihfabu derhnak nawl ngei caah a hrampi si ti pop tiang khin a phunphun in amah nawl ngeihnak si ti khan an lakmi kha um kannih cu khati khan kan la lo zeicah kan ti cun hi lungpi khi a timi cu hi lungpi cungah Khrihfa dirh a si lai timi kha Jesuh cungah chimmi ka si ko ti ka fiang tein kan hngalh i cu Jesuh cung i chakmi Khrihfabu chung i thawngṭha nih a luattermi nawlngeihnak pek a simi pa pakhat cu Peter ka si ve tinak ka si ko. Cu Peter cu lungtum ka si ve. Cucaah cun kei ka vun langhter duhmi cu Peter lawnglawng kha lungtum si lo, nangmah le keimah hi lungtum kan si ve tinak ka si ko cu. Cacun pei hla kan sak kha thawngṭha nih sualnak cikcin chat dih seh tiah ti kha kan hla kan sak kha tu kha mah hla kan sakmi kha thawngṭha bawmtu dingah ṭha tein kan rak sakmi si mu kan sak sawsawh men lai kan sak lio ah hin kan i nuam kan aw ṭha kan aw reng kan chuah nain a dih in kan philh dih ṭhan lengmang em a biafang te khi zeidah si ti te kha kan ruah cun ṭha ngai hnga nain mah kha ṭha tein va rel ṭhan hmanh u Pathian nih kan pekmi nawlngeihnak kan pekmi nawlngeihnak a ka pek dih cang ti nak kha Peter a pek cang ti si lo cu nawlngeihnak Peter a pek cang ti si lo hmaan ngai hnga ti a si nemmam lo nawlngeihnak a ka pek dih cang si ko lo ma nangmah le keimah kan pek cu nawlngeihnak kan pekmi cu zeidah si mi vawlei i aa hrengmi on khawhnak vawlei i aa hrengmi chah khawhnak vawlei i an khammi hun khawhnak kha vialte kha Pathian nih nawlngeihnak kan pek cu nawlngeihnak cu Peter lawng pe lo nangmah le keimah kan pek nawlngeihnak a ti ko lan cu nawlngeihnak cu nangmah le keimah um maw um hlah cu nawlngeihnak cu Pathian thawngṭha um Pathian thawngṭha lawnglawng a um. Cucaah cun cu thawngṭha cu mi sualnak cikcin chattu a si caah chim ka duh cu tuanbia chim ka duh timi kha thawngṭha chat khotu ah mi sualnak chat khotu mi cikcin a chat khotu ka si caah ka kal lai ka chah lai ti nan kal lo. Ka kal lai zeitluk hmanh in ṭihnungmi hmunhma si hmanh sehlaw keimah zeihmanh um hmanh sehlaw kha an sualnak vialte a ṭemtu cikcin a chat khotu cu thawngṭha si. Cu thawngṭha cu Bawipa nih kei zong a ka fianter cang caah cu thawngṭha cu ka chim lai. Cu thawngṭha nih cun cu cikcin vialte cu a chah dih lai ti zumhnak he khuazakip ah thawngṭha a chimmi hna nun kha thluachuah petu Bawipa si ko cu ta. Thluachuah pe i mi nunnak vialte a chat i a awntertu kan Pathian si ko ṭung. Cucu van zoh ta hmanh u law Peter hi tawite donghnak ah mu Peter hi Pathian nih hin nawlngeihnak vialte kan pek cang a ti nawlngeihnak nganpi a pek i on khawhnak on ti a ti on kha hmaan ve ko lai on hei ti ko si Bible ca nih o and on a ti on ka si phihmi vialte kha on khawhnak a pek Peter nih hin zei bantuk dah thil dah tuah kan ti cun Bible ca kan zoh si cun tampi a tuah lomi a tuahmi tampi ummi lakah tlawmten zoh hmanh u law Pentecost hlan ah khan Bawi Jesuh nih mah bia a chimh ko nain Jesuh Khrih vailam an tah lio khan Jesuh Khrih cu kei ka hngalhmi si lo tiah hlawt ti ka si ko kha hlawt ka si. Cun minung hi a tlingmi si lo Peter ah hin kha nawlngeihnak kha rak um colh cang seh law Bawi Jesuh vailam an tah lio zong ah hin nawlngeihnak kha hman hnga i thong Rom ralkap pawl le rianṭuantu lianngan pawl cung zong a thil ti khawhnak a hman hnga. Kha thil ti khawhnak kha Peter um lo thawngṭha tu a si tinak a si. Cucaah cun Peter nih cun Bawi Jesuh zong a hlawt ko. Asinain Pentecost ni a phanh tik i Pathian Thiang Thlarau nih an dihlak cung rian ṭuan tikah Peter thawngṭha a chim tikah minung tampi thong tampi i thlarau kut cikcin thlarau sualnak i ṭemmi cikcin ong tiang i Peter nih on khawhnak nawl a pekmi cu Peter nih a phuanmi thawngṭha ruang khan si. Cu thawngṭha nih cun minung tampi cikcin kha on i luatnak an hmuh ti kha Pentecost ni ah nan dihlak kan hmuhmi ka si. Cu lawng si rih lo, khuaruahhar si Peter kha lamkaltu nan zoh cun lamkaltu pariat 32 cun lamkaltu pathum ti bantuk nan zoh cun dam lomi zong damter hna a zang i kum riat chung ihkhun cung i itmi zong damter. Bawi Jesuh nih ti bantukin tho na ihphah kha zual a ti a dam ti kha a dam lomi tiang zong in dam khawhnak tiang Peter nih a ngeihmi hi thil dang si lo Khrih thawngṭha ṭhawnnak hmual ruangah a si ti kha cucu Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Lamkaltu pahra chungah kan dihlak kan hmuhmi cu ralbawi pakhat Italy ralkap bu bawi pakhat Cornelius zong kha cucu thawngṭha chim ah va kal. Gentile mi si. Gentile mi hi phih tukmi an si. Judah mi nih an kham hna ti hin Judah mi le Gentile karlak ah hin i ton khawh zong si lo. Gentile mi cu mithiang lo ti si i thian lonak cun kahpia minung sinak mithiang lomi sinak nih hin a ṭemṭawn hna i zeihmanh i chat kho lo. Phungbia cawnpiaktu nih an chim len zong ah hin minung ceuceu kan si ti an ti len zong ah hin an chat kho lo. An duh bak lo. A zeiti si zong ah hin tuchan zong Khrihfa chan kan si ko nain mu an pu an pa sal a rak simi na hi cu ruah do hau hei ti phun ti lai cu a um cu um pah cu man tuk kha kha bantuk kha um. Asinain Peter nih va kal i Peter nih thawngṭha a chim tik i thawngṭha a cohlan tik i Thiang Thlarau a cung i a phanh tikah Judah mi nih an timi cu Pathian Thiang Thlarau hi Judah mi sin lawng ah si ṭung lo Gentile mi sin zongah pei a phanh ko hi tiah Gentile mi innka a khamtu vialte a bauh dihtu cu Peter nih a chimmi thawngṭha si ti kha philh hlah usih. Cucaah cun tuchun ah hin mu kan phun sinak te hna vawlei cung i kan i hal te hna i kan sathah ning te hna kan phun sinak nih kan i uar dihmi te hna hi va uar ko poi ka ti lo kei cu sual kan pu bak hna lo. Zeicah kan si cun thawngṭha nih kan cikcin a chah rih lo bia ka si ko ti kha philh hlah usih. Thawngṭha nih cikcin a chah cangmi cu na duh ah na duh ning ten kan ti na duh ning ten kan kan hal na duh ning ten kan in pek lai ti zongah thawngṭha cikcin thawngṭha nih cu hrennak cikcin a chah cangmi lungput cu Pathian ta ka si thawngṭha cun dawtnak si tiah zeizong vialte on khawhnak nun a ngeimi hi thawngṭha nih an nun a chahmi hna an si ti kha philh lo ding ka si. Cucu nun cu tuchun ah hin Peter nun ah khan kan hmu rih lai. Peter Galili Galati ngan pali na kan zoh lai. Thawngṭha chim nun mu minung a si i a tlamtlin lonak a langhnak pakhat cu Peter hna cu Paul te le lamkaltu pawl dang pawl an rat hlan ah khan khi Gentile mi hna sin rak ṭhu dir ko cu. Tlawmpal ah khan thawngṭha chimtu an rak ra i mah an rat le cangka khan aa zuk phiak i anmah sin ah khan um duh ti lo ti. Mah tikah khan Peter nih a timi Paul nih a timi biafang te khi ka rel hmanh lai. Thawngṭha biatak lam ding kha an zul ti lo ti a hmuh caah Peter kha a mawhchiat. Voi tampi an mu Pathian thawngṭha a phortu zong hi kan sining kan i palh sual a si ahcun thawngṭha biatak lam kal loin a pingpalo in kalpi khotu kan si ti kha zeitik hmanh ah philh hlah. Cun thlarau nih hruai pengmi, Pathian nih umpi pengmi, Pathian bia nih lam hmuhsak pengmi kan si lo si cun kei ka chim zungzal, kei ka thiam, kei minung tampi thlarau tlau tlaimi ka si, hlanpin evangelist ka si, hlanpin pastor ka si ti ngah lo. Nihin ni Thiang Thlarau nih a pekmi a thawngṭha biatak a phortu taktak nun lawng hi midang nun a chat khotu nun si ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Cucu nun cu Peter nun ah hin tampi kan hmuh. Kha tuchun hi cu tampi ka chim lai lo, mah lawng siseh law. Kan dihlak kan philh lo dingmi cu nihin Mission Sunday tiah kan timi ah hin kan dihlak philh hlah usih. Pakhatnak, Bawipa thawngṭha biatak ah hin naa fiang taktak maw? I fian lo hi cu poi taktak hi kan biahram thok kum kum hram thok ah ka chim cang kha kanmah hi vawleicung ah FBI um, CIA um, an thiam tuknak le vawlei an minthannak cu thil an tuahmi an fiang tuk. Mah cun kanmah zong hi GIA kan si ka ti kha. God Investigation Agent kan si tiah ka ti kha philh hlah mu mino pawl. Pathian agent pawl hrim cu thil fiang lo in chim cu tu chun in a thar in kan cah ṭhan hna. Fian huaha lomi bia a chimmi pawl kha cu zaangfah tein chim ti hlah u. Chim lo te nan um ah khin nan fim deuh lai. Chim lo te nan um ah khin Pathian nih thluachuah lam zong a kan hruai deuh lai. Fiang lomi bia chim ti hlah usih. Fiang me te. Kan chim cang lai cun fiang usih. Cucaah cun chim duhmi cu keimah nih ka zultu pawl hi ka kong chimter ka duh hna. Hmailei ah keimah thawngṭha an chim ti lai tikah an ka fiang taktak maw ti kha a zultu hna tiang sin siaherhnak a ngeihmi Bawipa nih a ngeihmi kha nihin zumtu Zion Tipil Khrihfabu kan dihlak zong hi Jesuh nih a kan duhpiak dingmi le kan siaherh bikmi pakhatnak cu keimah hi an ka fiang taktak maw ti kha si ko ti kha philh hlah usih. Keimah in ka fiang taktak maw? A pahnihnak ah cu a fiang taktakmi hna nun cu zeitik hmanh ah Pathian nih nawlngeihnak kan pek cu nawlngeihnak cu nangmah khin um lo midang nih ma cu va tuah kha va tuah cun va kal ti ka si lo. Pathian thawngṭha Pathian biatak na chim tikah nun a cat kho lo tiang zong kha cat dih le aa ong lomi tiang zong kha i ong dih le nihin i kan lungre thei tukmi kan nunphung kan sining kan i uahnak kan zeizong vialte minung sinah Khrihfa kan si cang ee ti khi cu mu thlachiat van ruat tlawmte ṭhum si lai. Tlawmpal te bia kan chim lengmang mi ah hi kong hi cu mu ruah do hau ti aw ta ka lung cu fak bak ko mati matin si chelh ding salo asinain Khrihfa kan si mu Khrihfa kan si mu timi bia ka chim hlah. Thawngṭha biatak nih na nun kha a pemhmi si cun eh mah bantuk ka si ko hmanh sehlaw kei cu Pathian bia Pathian thawngṭha a thei i Pathian nih nawlngeihnak ngaihthiamnak nawlngeihnak a ka pek cangmi si. Nangmah nih mi hi na sual kaan ngaihthiam tiah sual thlahnak na ngei kho lo. Asinain Bawipa nih aan pekmi thawngṭha hi dawtnak he a sinin na langhter tikah mi sual a thlahtu tiangin ṭhawnnak a ngeimi ka si. Cucu thil cu ngan tukmi Pathian nih a kan pekmi kan si ti hi philh hlah usih law. Zan tipil Khrihfabu zong kan dihlak mission rian kan ṭuan. Atu ah hin mino hrimhrim hi kei cu ah ka siaherh tuk. Pathian biatak hi nan fiang tak maw? Pathian thawngṭha hi nan fiang taktak maw? Nan fian taktak cun a fiangmi hna nih hin midang hi fiang ve hna seh ti siaherhnak ngei lo in um kho bak lo. Paul nih timi cu mi vialte hi khamhnak thawngṭha hmu hna seh ti hi ka saduhthah ngan bikmi si tiah ti cu. A ruang cu a fian caah khan si. Ramdang i ummi ka chim tawnmi kha kan chim tikah khan phundang pi khin van ruat hlah law. Singapore te hna i kan fale pawl hi annih cu Confucius an si, Tuluk biaknak zummi an si. Buddhist an tampi, Khrihfa zeimawzat an si. Thawngṭha an ngai, thawngṭha an chimh hna, Baska cung zong thawngṭha an chimh hna. Khrihfabu i mino pawl hi dakaw zarhpini zing an i pum i fellowship an von tuah i ton ahhin kha tlawmpal te bia von chim ta usih. Biachim ding nan ngei maw an von ti tikah kei tu chun zarhkhat chungah Baska chungah minung pahnih thawngṭha ka chimh khawh hna i contact ka tuah khawh hna i nan sinah kan ra lai ti an ti khawh i kan i pum kho lai ti an ti. Mah bantuk thawngṭha dawk an chim cu. Ni kan nih mino pawl ta nan van ton tikah zei nan in ceih cu ka thei ve lo maw? Lo a pek na si ṭha ngai ve ko cu. Ṭha lo tinak a si lo. Asinain kan nun ka thuk do sai ti ka duh bia mu. Biatak tein Bawipa nih kan fialmi rian ah hin thuk do mi dirhmun i a dir khomi si usulaw ti ka duh ca kan si. An chim hna. Baska cungah keimah zong hi Singapore in um ahcun taxi kan i cit ah hin taxi aa citmi taxi mawng te hna zong hi kan hal ve hna cu Khrihfa na si maw ti kan ti hna hin ka si lo ka si ti an chim duh lai lo. Zeidah ma cu theih na duh an ti lai. An bia ka fak ngai ve cu maw? Bia fak ngai ve. Ma cun mi va chawnh ning zong hi thiam ngai ngai ka hau i a herh lo pi va chim na cun i chuah sualnak a fawi te. Annih cu ma khan cawng zeitindah mi thawngṭha kan chimh hna lai, zeitindah thawngṭha nih phak hna lai. A donghnak ah mino nih an timi cu kan chimh hna kha kan rian si i an zumh le zumh lo cu Bawipa thawng si ko seh ti si. Nangmah zong hi tuchun ah pakhat te chim kan duh. Na thiam ah thiam lo ah cu thawngṭha na fian ahcun midang pakhat kha thei ve seh ti sernak he na chimh khawhmi kha Bawipa nih duhmi kha si. Minung thong hnih nih hin thong hnih kan si, thong hnih le zathum ah hin ngakchia kei chia hna usih law thong kha thei ti ko seh. Thong tar do pawl le ruara pawl le khi vei khi zei kan ti lai. Ngakchia do pawl kha hei chia ta hna usih law mu. Si kho do mi minung thong khat nih khan mah thawngṭha tal cu midang nih thei ve hna seh tiah chim ko usih law midang thong khat kha kan va theihter hna cu. Khrihfabu nih mah ti khan va ti usih law vawlei cungah gospel nih thawngṭha nih a phanh bak rih lomi hna 30 million ummi minung vialte kha ṭuanvo kan petu Bawipa kanmah ṭuanvo si cu. Mah vialte philh lo ding ka si. Mino hna cu lei university nan kai te lai, atu hi cu caan a rawk tu lio te i caan a rawh nan kai khawh lio caan ah hin Bawipa nih aan duhpiak bikmi hna cu thil tampi um kan chim dih cang. Sinain pakhatnak a biapi mi cu ka thawngṭha in fiang ma fiang lo, keimah in ka fiang ma fiang lo ti aan duh hna. Cu fian bu tein hmailei ah ṭekatu hna nan kai i Pathian rian caan a hong awn tik i kakip hmun kip in nan kal siah cun Bawipa nih a kan fialmi a tuanbia a chim khotu ah Bawipa nih thluachuah an pek hna lai cu. Ahcun cu nawlngeihnak cu dawk Bawipa nih pek kan duh cu. Cu nawlngeihnak cu pastor kut ah um. Pakhat pa i chim bangin Ziah phungchim in an i chiah bal lo tiah an ti ti US ah moi te pastor ti chim mi. US an thiah bal lo tiah ti. Phungchim cu pastor te nan rian pe si cu tiah pastor te ṭawan si ti chim mi kha. Pastor te ṭawan si lo. Pastor te rian si lo. Kan dihlak rian ka si. Pulpit cung i phungchim lawnglawng i uar ding si lo. Pulpit cung i phungchim cu nanmah sinah kanmah sinah kan chim i bi zapi ngai i bia chim i keimah nan kan zoh. Mithmai ni nawn te kan nih cu kan tar cang i mu tlanval lio na cun no mino lio se na cun mithmai panh nawn te nan kan zoh cun nuam ngai cu. Man to kha si tha tho ngai cu mu. Ngol hmanh khi kan siang ti hnga lo cu mu hei ti bantuk. Kha bantuk men men kha si lo. Bawipa nih kan fial mi cu Khrih a fiang mi nih cun midang nih an fian khawhnak ding caah chimnak duhnak nawlngeihnak kha Bawipa nih a pek cang hna. Cu nawlngeihnak he nihin a rian ṭuantu ding kan si hi Mission Sunday an philh hlah usih law cu rian cu tuan a si. Kan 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 hlasak mi te kha zeitik hmanh ah philh hlah usih. Midang nih nunnak khamhnak an hmuhnak ding caah Khrih tuanbia cu chim ka duh, chim ka duh, chim ka duh. Na duh tak ma nang ta? Ka zum lo, zarkhat chungah hin zei nan chim bal lai lo. Luala tuk kan chim lai zar a dong ṭhan lai. Zarkhat chungah zeidah fiangmi, fiangmi. Ka siaherh tuk cah khin ka nolh lengmang cun a dih ti lai lo. Keimah zong ka siaherh tuk. Cucun nan siaherh ve seh, midang cung siaherhnak ngei seh. Cu siaherhnak le cu dawtnak he rian a ṭuan i thawngṭha a chimmi hna cu Bawipa nih cikcin chah khawhnak ṭhawnnak a pek hna. Bawipa nih sual mui chungin ceunak chung a luat khawhnak ṭhawnnak a pek hna. Cu ṭhawnnak a pekmi cu Peter lawng si lo, zultu lawng si lo, Paul lawng si lo, nangmah le keimah zong siter kan duh ve, pek kan duh ve ti hi tuchun i kan thawngṭha ruahmi si law, cu chung i kar kan hlan khawhnak ding caah Bawipa nih kan bawm hram seh. Kan dihlak cung Bawipa thluachuahnak pe ko seh. Amen.